The Chin Post TV rak zohtu nan dihlak nan kut kan tlaih ṭhan hna. Nihin ni caan i biaruahnak kan deih dingmi cu CNA, CNF i kan pa pakhat a simi Buhmuci Solomon he biaruahnak caan a rak si lai. Kan biaruahnak a hram a thawk in a dongh tiang rak zoh cio ding kan in sawm hna. Atu bantukin ka pu The Chin Post he biaruahnak caan ṭha na caan sunglawi na kan pekmi cungah a pakhatnak ah na cungah ka lawm tuk ti kha The Chin Post aiawh in lunglawmhnak van chim ka duh. Si Chin Post nihin ni revolution ni thengmang te ah hi bantuk tein caan ka neih caah le titin biaruahnak kan neih caah tampi kai lawm ve. Si kan lawm tuk. Asi ahcun biaruahnak pakhatnak lei ah kan veng kan ko hna lai i atu tiang ah hin ka pu nang cu CNA ai thawk ka in ai telmi na si bantukin cu hlan i Revolution Day nan tuahmi le nihin tukum i Revolution Day nan tuahmi hi zeidah ai dannak te tim te kha nangmah na hmuhmi te kha na kan chim kho hna ma pakhatnak ah. Si, na thiam tuk ai. Hihi ka feeling peng si. Cu hlan i Revolution Day kan tuahmi hi kanmah tein kan tuah chel. Kan pawngkam khua te kan tuah chel. Sa nihin ni caan ah hin cun atu bantuk revolution kum 30 le kum li ah hin MP pawl, kan ram chung MP pawl, cun kan ram chung civil society a thiam a hngalmi pawl, upa pawl, cun ramleng i America siseh, Netherlands siseh, ram kip i ramleng i kan nu bu pawl le pastor te pawl le a dang upa pawl, cun hi ram chung i atu CDF kan timi hna, hika in kanmah vialte kan conform mi CJDC hi Kawl holh cun kakwe ta pawl mu anmah le hmunhma cio i a rak dirmi ralkap vialte cu pinah atu ram chung i PDF ai timi i Magwe, Sakai, Manlay, Rangoon mah i an upa vialte leader vialte cun hika kan mipi cun hi Aizawl in Aizawl in ka kan anmah Aizawl i MSU upa pawl YMA i hlasa thiamthiam i ka chim duhnak cu kan tling taktak tutan ah hin cun mah tikah hi kum caan saupi kan rak tuahmi hna kha ni ni khua ka ruah ka ka ngaih hna chia i hi bantuk revolution day kum 30 le kum li ah hin cun atu ka chimmi mi pawimawh vialte tutan ah hin cun an i tel kho dih mah te kha a sunglawi khunnak cu a si. Si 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 kan i lawm tuk. Asi ahcun kum dang nakin tukum cu a sunglawi khun ti kha hika kan pu nih chim cang bantukin hmunkip Kawlram lei zong siseh Mizoram lei zong in minung tampi cucun ramdang tiang nih an van hmanpi hna ti kha hika ah kan pu chimmi ah khan van hmuh khawh si caah tukum Revolution Day cu a sunglawi tuk hringhran ti kha van chim ka duh. Asi ahcun ka pu a pahnihnak ah van hal ka duhmi cu khuapau dothlennak mino hna Generation Z pawl nih biatak tein thazaang an van chuah he nikum SAC nih uknak a lak hnu khan a van si tikah kumpi kum khat chung dothlennak he kan kal cang i hi chung ah hin teh Chinram chung i hriamtlai a tam u cu CNF nih ṭhithruainak tangah um kal dihmi kan si ko. Maka kha cu mipi nih el awk ṭha lomi si. Hi tikah hin atu tiang nan kal cangnak le nan kar hlan cangnak ah hin zeitluk tiang ka dah kar kan hlang cang i cucun hi pin ah hin teh zeitluk tiang ka dah Chin miphun hna nih hin kan Chinland caah hin thazaang kan chuah rih a herh timi hi nangmah na hmuhmi te na kan chim kho hna maw? Si kai lawm. Hawi dang kan EU hriamtlai vialte tlangcung hriamtlai vialte kum 70, kum 60, kum 50 kan i hna cu kum 30 le kum li. Hawi dang kum 60, kum 70 pawl khi dothlennak an tuah tikah an miphunpi nih an theihpi hna i hi bantuk i harsatnak hi tam taktak an ing. I refugee kan hei ti zongah an mi ramri te lawng ah an um. Na kan i CNF dothlennak kan tuah i 88 in si i atu kum 2001 in he chet tiah atu ralhrang nih cun pa le pa i kah ko ding kha kah khawh lo tikah nupa inn i ummi vialte khuate khuapi tiang te khan dawi le hrem le thongthlak le thah a si tikah refugee tein ramleng an va chuak dih. Nihin ni ah kan miphun vialte ramleng an va um dih. Hi khi bantuk i hawi dang miphun nih hin cun kum sau tuk an tuar cang. Pinah atu ten ahcun hi SAC ralhrang pawl nih hin an ti khawhmi cu minung hi i kah tik i tei lo tikah cu zeidah an tuah ti khua an duah. Cun mi an tlaih, an tlaihhrem, an thah, an hngawng an tan hna, i an phei an tan hna. Kha bantuk hi kan hawi dang EU taintan hi kum sau tuk kan ing cang. Na tu kum ai kan ni kan miphun hi ti kan in tikah. An lungdong maw si dong hlah. Ramleng rip chat lo chat tiah a ngakchia upa in biaknak lei in pastor te nubu vialte mino vialte nih chet tiah an rak tang cio hna i anmah le pengtlang cio in atu hriamtlai vialte hi vialte kanmah CNF CNA siseh hitin si tikah hin a liam ciami kan dothlennak le atu dothlennak ah cun atu hei chim ko selaw kanmah Chinland kan timi kanmah nih CNF nih cun Chinland chung i myo hi cu myo a chung te lawng khi a se sin mah mi kha an hma kal lo. A khuate kiu cu mah te uk sa ko. Ka chim dun 40 le kum riai hi independent kan hmuh camu. 46 pasarih ah kan kir ṭhan tu hi. Ma kan theihpi hau mipi vialte nih kanmah te uknak kan duh e federal kan duh e zei kan ti lai kupan pia than kun kan duh democracy tiah kum sawm tam tuk hriamtlai in kan unau hriamtlai nih an do kan i CNF nang kum sawm tum le kum li chung kan do sana atu cu kanmah tein kan tuah kan hal ti lai cu mu ti lai cu Kawl Independent thawkka ni ni tiang i an biakam hna pinlung in biakam kha he kan hal hna. Atu cu hal hau ti lo. Kanmah tein khuate atu hi kal thluahmah cang. Maka te kha atu kan dothlennak sining cu si. Ca cun sawm zakhat ah 80 tiang hi atu hi kanmah si cang ca mipi hna i tuar cu kan tuar ko cang. Inn cu kan inn cang ko. Na kan i cu kum khat atu nai na chim kum khat le tlawmpal lawng si rih. Maka chung chat kan ngaihchiah kan zeizong kan fim kan thiam hi na hi aka kim in kan um ek nak atu bantuk fak do kan tan ahcun a rau lai lo kan tei lai kan tei bak lai ti hi zumhnak ka nei ko. Si si si. Kan lawm tuk. Asi ahcun biahalnak dang kan van kal rih lai i ka pu nai ah khan Chinland chung khuate tampi na tlawng ti kha kan hmuh. Cucun na Facebook timeline zongah khan na van i chiah i tunai zongah khan tampi cu na van chim cang i tu ahcun kan Chin ralkap pasal ṭha hna nih an control nak an pennak tangah khuate tampi cu Chinram khuate vialte cu a um dih cang te si law kan palh la lo. Khuapi chung hmanh khi tlawmpal taktak te lawng khi anmah umnak camp hrawnghrang lawng khi an control mi si cang tikah khuate vialte cu kanmah tein khuakhan lairelnak cu kanmah kut chungah kan chiah i kanmah tein khuakhan lairelnak kan nei cang ti kha tunai na van chim cang bantuk khan kan van theih khawh i hi tikah hin teh kan Chin mipi hna nih hin cu hlan ah ralkap cozah Kawl ralkap nih kum tam tuk thahrum uknak in an rak kan penmi kan si tikah tuah le CNA nih le kan Chin pasal ṭha hna nih zalennak nan van sual tikah khuate tampi cu mah tein an van uk cang tikah hin a thawt nan van tep cang hei ti ko sih. Hi tikah nang cu a hmunhma tiang bak na va kal cang le an upa te hna zong nan vai ton cang tikah zeitluk khin dah anmah i an feeling khi mu a si cucun le nangmah na feeling khi teh zeitluk in dah na khansa ve timi te kha na van kan chim ko hna ma? Si a ṭha ngai. A cheu cu a poinak cu hi ralhrang nih kum sau tu an kan uk tikah cunglei an ti peng rih. Hihi cunglei uknak um ti lo. A van pia NLD hei ti ko seh law mu USDP siseh anmah le uk chan ah a cunglei ne pi ro lei ti kha hi ti khin an kal peng. Khakha atu lio zongah mah i an kan uk tuknak veipi kha atu ah khan a um pah len. Mah kha si cia tutan ka va kal te ka hmuhmi cu Rangoon siseh i khuapi Kalaymyo siseh Hakha siseh Thantlang Thantlang na cu nan theih kan theih bantuk si. Hi vialte khuate ah anmah le aa naihniam deuhnak le anmah le khua cio an va kal te ka va hmuh tikah hin hlan lio khuachung kan vun luh i kan vun tlon i i kan kut kan i tlaih bantuk kha si ti lo. Hika lungthin hi a fak. Lungthin hi a fak. Celh awk kha um lo. Zeicah cun plastic tang tete ah mu tete khan um ka hmuh. Cun a pahnihnak ah atu hi bantukin uknak hi CJDC kan ti i CNF he Chin Joy CJDC Chin Joy Defense Force pawl kha mu committee pawl kha mah hi hi an kal tikah an khua cio kha aho ralkap le a cung uknak um lo tikah mah kha uknak kha atu hi ai siam thluahmah cang. Mah ai siammi cungah khin atu ka chimmi khuapi um deuhmi ralhrang ti i a rak tlimi minung le cun ramdang ummi nih hin he khua kip ah khin influence an va tuah cang hna. Mah ca atu kan siammi ochoyi tete kha uknak tete kha bylaw ka ti lai cu mu kha zei rel lo nak an um cun kan hika kan siami CJDC i atu i data kakuai ta phuai kan ti lai cu peng le tlang a diami vialte ocho in tuahmi kha zei rel lo te ding kha an um tawn ma kha an fiang lo cun kanmah CJTC le CNF an hitin join hitin kan um ti ra kan tu ti ti kha ai fiang lomi zong an tampi kha vialte kan vun hrilhfiah tikah atu cu anmah ralram lei a rami zong si hna seh atu khuachung ummi zong si hna seh amah ICJDC kan timi kakui taphuat vialte hi maw mah vialte zong hmunkhat te ah rianṭuan ṭimi kha an lung fiang tiin ka hmuh. Ka kha tikah amah ralzaam an si zongah a dangdang an si zongah hi nak hlei cu um ti lo. A tei khawh chung tiang kan ṭang lai, kan kah lai ti kha si ko. Tal tete zong upa in ngakchia in nu in ti khan atu na na hmuh ko lai he nun tam tuk khuachung lawngah police tiang an chiah cang hna le mu kha vialte zong nih khan kan tha e e umnak in kan tang lai thi herh la kan thi lai ti kha mipi vialte an lungput si khate kei ma ka tha tho ngai ve atu tan ni ram chung tete ka va tlawn nak ah mu si Si kan lawm tuk. A si ahcun biahalnak dang ah kan van kal rih lai i atu kan dothlennak kan van zoh tikah hin atu nai ka pu van chim bantuk khan mah le pengtlang cio in Chin ralkap kha van dirh cio a si. Hi tikah CNA CNF cu kan nu kan pa an si tikah CNA CNF alan hi mi cheukhat nih cun a hmangmi an um. Mi cheukhat CDF nih cun a hmangmi an um. Asinain mi cheukhat CDF nih cun le an pom kho ve lo. Anmah tein alan hna thantar Chinland thantar hna an i siam ve le ka takhan kha thantar hna kha an thai ve ko. Le mi cheukhat nih cun le CNF nih an tuahmi thantar hi Chin miphun dothlennak thantar bak a si tiah a cohlangmi an um ve. Hi tikah hin thantar ah Chinland chungah hin thantar hi phunthum hrawng in kan hman atu lio dothlennak lio caan ah hin. Hi kong ah hin teh ka pu nangmah nih na hmuh ning te le CNF thantar bak kan hman awk a si ko tiah ma na hmuh asiloah anmah te an i tuah ciomi a ṭha ko tiah dah na hmuh timi te nangmah na ruahnak te kha na kan chim kho hna maw? A ṭha tuk. Hi thantar kong hi ram ramleng ka va phak paoh zong ka aupi mi si. Chin National Flag Chin miphun thantar ti hi kan nei bal lo. Mah Kawl nih an kan uk tikah hin Pine state Thantar lawng kan nei cu. Tu pi nih a lan kha mu. Vui zeizat an kan thlen piak. Hi kanmah te kan tuahmi si lo. Hi tiin dothlennak timi an theih lomi pakhat te cu hi CNF flag hi atu conference i ramchung ramleng mifim mithiam he conference tuah i Chin National Flag tiah pommi si. Mah thantar hi mu. Chin National Flag si si tikah CNF nih makha a hmanmi si. CNF hi thantar a dang tein a tuah ti lo. CNA zong nih a tuah ti lo. I ka chim duhnak cu hi hi CNA paohpaoh siseh CNF i chairman zong siseh rian kan ṭuan cang lai ti hi thantar lo kan i tlaih bak i biakamnak kan tuahmi si. Hi biakamnak hi Chin National Flag biakamnak tuah bu hin atu hi kum 30 le kum li ah minung za leng kan thi cang. Za leng kan thi cang hi thantar tlaih bu te hin mu. Makhasia hi thantar hi ni nia te ampu zong kan tar cu. Cun kan pu le adang ram kip i hi atu bantuk miphun kong i ceih ding kan thantar hi kan cabuai cung ah kan khin ve. Nan hmuh ko ka ta. Kha ka daihnak kan tuah lai in ti kha tingsing cozah he si ah anmah nih an kawl thantar na tar ve. Kannih nih Chin thantar kan i tar ve. A hmai bak ah ngamh taktak in. Kha bantuk in a tarmi zei thantar le um rih kan miphun ah. Kha kha question hal than ka duh. Hi thantar lo ah nizan ti ni mi an thantar kha Chin National Flag ah an pom kho lai maw? Anmah peng le tlang cio te an tuahmi thantar kha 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 vialte kha kan theih hau. I Chin National Flag kan ti duhnak hi CNF nih kanmah tein kan tuahmi si lo. Ramchung ramleng nu le pa auh dih i CNF he conference bak i chet tiah ceih taktak hnu ah hi mah thantar hi kan pommi si caah nihin ni ah mah thantar hi international zong a phan. Cun kan ram chung vialte zong a phan. Atu ting sing cozah ti ko si lo mu. Maka chan zong in tha tein pommi hiti bak in cabuai cungah ai ceihmi thantar hi thantar si ko. Kaka mipi nih ruat ko u. Chin National Day ah nanmah pengtlang ta he maw, nanmah myo ne ta maw, nanmah bu ta ma nan tar lai, minung za leng nih a thih hnawhpimi biakam tuahnak mi le international ah an tar cangmi thentar le an tar lai. Ka kha cu nanmah te nih ruat ko law ti kha win in leh ka duh ko. Ka lawm tuk. A rak zohtu mipi hna zong nih Chin thantar kong ahcun nan rak ka fiang ṭheo lai tiah ka ruah. Atu nai a kan pu chimmi ah ka tling taktak ti kha keimah zong nih van belh ka duh. Asi ahcun ka pu pakhat te van in hal ṭhan ka duhmi cu thantar he khan ai pehtlai ngaimi pakhat cu Chin ramhla Chin National Anthem kan ti ko la cu hi ah hin CNF le kan theih ning ah ka palh sual si rak ka ngaithiam law CJDC le CNF nih a hme ram Laitlang timi kha mah le pengtlang holh cio ti le seh law kha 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 sak siseh tiah khan biakhiahnak an tuah tiah khan kan theih. Le mah kha khate kha biakhiahnak kha pengtlang kip nih te an cohlang maw mah kha kha biakhiahnak kha te a si maw timi te kha na van kan let kho hna maw? Ah tha tuk ne. Hihi naite kanmah CNF i Center Bahu Committee ah kan tlak. Mah hla te hi mu. Mah kha a hla bia kha a bia tiang kan tlak. Atu i HBA chuahmi cauk kha mu. Mah a hla kha a aw lawng kha si. A hla cu kanmah bak nih kan jiat nih a tuahmi si. Jiat thlai nih a tuahmi si. Mah bak kan zoh ti tiah kan hna tla. Center pi kan hna tla. ECJDC i a duhmi a phuai hlei thum maw mah vialte kan chuahpi tikah an hna tla ve. Mah kha atu kha an chuah ko lai. A sak zong sak cang lai dah. Atu hi chuah cang kan ti. Mah vialte kha atu kha cu Lai ka ti lai cu ti. Lai holh in tuahmi si caah Zotung, Lautu, Mara, Tidim, Tunzang khi holh phuntling khan mah te kha vun sak i kal cang hna si ti kha kan duh. Zeicah cun kanmah tein kan uk cang cu. Kanmah te atu hi khua kan sa cang cu. Kanmah te hla cu a hauh ve caah mah hla te kha kan thimnak si. Si. A si ahcun CNF Bahu zong nih Central zong nih a lungtlinpi mi si. Cucun CJGC zong nih a lungtlinpi mi si cang caah kha a hmeram Laitlang timi Chin National Anthem bak ah pom a si cang tinak si ti. Oh, kanmah nih cu kan pom bak cang. A si ahcun maka kha Laitlang lei kanmah Chinland chungah cun khuapi dah ti lo cu khuate lei cu mah tein khuakhan lai re si cang caah siang zong on dih si tikah kha siang zong ah khan national anthem bak kha sak si cang la tinak si tikah Si si si. Tha tuk ka lawm tuk. A si ahcun atu ah hin biahalnak dang lei ah van van hal ṭhan ka duhmi cu ka pu atu tiang kan dothlennak kan kal cang tikah kum khat kan rau cang i tuan deuh zong kan bia kan kan com pah cang a cheu cu hi tikah mi cheukhat nih an timi cu kumpi kum khat chungah hin tlangcung mi lawng kan cawl kawl rawn an cawl lo tuk cucaah cun a tuarmi cu tlangcung mi peng kan si tiah a timi an um mi cheukhat ve nih cun kanmah Chinram chung bakin ralhrang pawl dawi dih kanmah Chinram cu CNA le CJDC nih pen ding si cang ko ti zong in a ti ve mi an um. Le hi tikah ka biahalnak pakhat te ah hin a pakhatnak bik cu Kawl Kawl pawl hi zei ruang ah dah Kawl PDF pawl hi an khul nuar khun hna. Cucun a pahnihnak ka van in halmi te ka bia a van i pehmi te kha Chinland chung hi kanmah CJDC nih hin kan control kho taktak hnga maw timi te kha mipi biahalnak bak si tikah mah ka te kha va kan let kho ta la. Si ka lawm nan theih cio i tutan hi Kawl nih cun nui u tawl hang i ti ko si mu. Zeihmanh timh cia lo kan ah Chinland chungmi kan fa kan nau le vialte zong hi meithal kan tlai lai hi tin tiah timh cia um lo. Takhat an vun chuah cio tikah hika tein training kan pek hna kan thlah ṭhan hna. Kawl pawl zong cu thlazei hlei kal awk an nei lo i ka te an ra tam deuh cu mu. Training te kan pek an kal tikah ka te kha an form chom ka te khan he phaisa an kawl chom ma te khan hriamnam cu he chate an zalh ve ma kha si ca a rauh hlan ah a puak dih lai a rauh hlan ah a puak dih na Kawlram chung bak in e ma kha ma kha a puak dih lai ca kanmah lio kanmah cio zong anmah puah lo kan kan puah ve thotho lai hi na hi an mui hrim mu kan duh ti hna lo an neng in an kan neng tuk cang kan ram chung hrim ah an puah lo zong kan puah lai i kan miphun ral cu tete khan un in let ko ning lo Si a ṭha tuk. Cun na atu tiang ah hin CNF cu NUG he hmunkhat te a kal ṭimi nan si. Kar kap hnih karlak ah hnatlaknak te zong neimi nan si tikah atu tiang hin te NUG he nan i pehtlaihnak ah hin a tluang ko maw? Cucun hmunkhat te ah nan kal ṭi peng ko maw timi te kha hika ah ka pu van kan let kho law. Si CNF cu politic hi kan zoh bak. NUG hi a changtai ta dang nih hin fawite bai an pom lo. Zeicah cucun Kawl tuahmi paoh hi an lunghring. Fawinak maw an hma he fak tuk cang. CNM cu kan zoh bak. Kha zei zei dah nan i tim, zei dah nan tuah lai ti kan hal hna tikah macun macun ti atu na chim ciami Kawlram chung i meithal hriamtlai ai timmi an si. An UG hi. Mah kan CNF nih min kan thut le kan bawmh hna. Atu cun na theih ko hi NUG hi vawleicung ram nih hi tampi nih hi an pom thluahmah cang lai. Cun hriamtlai kanmah tlangcung hriamtlai vialte zong kha atu kha an theih pah thluahmah heh chat te an tang cio cang. I an ka in an pom a chung a kal cang. Mah te tu kha in chim ko ning lo te. Kai lawm tuk. Kha chung ka tling tuk. Asiahcun a donghnak lei ah van kal usih law hika ah mi tampi nih nan comment zongah rak hal tawnmi cucun rak kan hal piak u tiah social media zongah hin a rak aumi tampi nan ummi cu Vaurawng nih khan vanrai vennak ti an CNF caah caan saupi in rak au cang. Nihin ni tiang zong Chinram Chin ralkap hna caah tlang au pengmi an si. Hi tikah mi cheukhat nih Vaurawng nih tlang an au ko le vanlawng kahnak an caw taktak lo a timi lunghrinhmi zong tampi nan um. Kha tikah hika ka pu ka hal lai i ka pu nih leh awk a ṭhat si la ka leh lai, leh awk a ṭhat lo si si le a ka let la lo. Asinain ka pu Vaurawng nih tlang vanrai vennak caah tlang in au piak hna i mah kha khan phaisa zong tampi a chuak ti kha theih a si. Kha tikah teh vanlawng kahnak hi nan caw taktak cang maw timi kha mipi biahalnak bak si. Si ka lawm. Vaurawng hi a vun chuah tikah khi kei cu nihin ni tiang ka ruat i Pathian nih hi vaurawng te thluachuah an kan pek ka ti. Cun vaurawng a ṭuanmi vialte zong hi an pum an i pe i anmah nih miphun hi tiin tampi an kan fun khawh pinah atu CNA CDF vialte hartong vialte CDM tuah vialte hi vaurawng kan takin kal. Kha vialte khi mipi i nan lungthin nan peknak si. Atu nan hami vanlawng kahnak cu kan cawk bak, kan i hleng hna lo. Kha kan kah lamang ko kha ta. Hakha zong kan kah, Thantlang zong kan kah. I weekend ah cu a khen bak. I khi a khen ti tikah a mei lei kha a hneuh mu. Anmah phungki pa nih hna nih cun kaa thum bak in an ṭhut dan tiang a ṭhuat ti kha hi ti khin an kan chimh ṭhanmi kan theih. Mah kha si caah na zumh lo cun rah ramleng i vaurawng caah vaurawng i phaisa thawhmi vanlawng kahnak a caw bak lo ti duhmi na zumh lo cun rah ka hin a tong na tong lai, kan phorh ta lai, a phorh bak na phorh tuah lai. Mah ca cun ṭang thluahmah ko u kha kan cawk ko, kan hman ko. Hi na ṭannak cungah kan i lawm, rak ṭang chinchin rih u. Mah te kha sawm kan duh hna. Asia cun ka pu a donghnak lei a donghnak bik ah van in hal ka duhmi cu Asu Chin CDF timi te khan Asu Chin lei kan unau khan dir ve. Mah ka te Asu Chin hi CNF ah le CJDC an te pehtlaihnak kan rak tuah maw timi te kha donghnak lei ka mah rak kan chim piak ta lo. Oh, an tuah, an tuah le tu kha zeitindah kan i pehtlaih khawh lai, zeitindah hika an an rat khawh lai, an ton khawh lai ti hi atu hi rian neitu nih an cawl cuahmah lio si. Okay, okay. Ka lawm tuk. Si ahcun biahalnak dang ah kan kal lai i hika ka pa van in hal ṭhan ka duhmi cu atu tiang ah hin dothlennak kum khat ah kan kal cang i hi chungah hin a hmasat ah dalan dalan ti kan si i hika ah CNF zong siseh CDF zong siseh ralrinnak ah ralrinnak rak pek peng an si. Asinain nihin ni tiang a ṭhin hlei lomi an um. Hi kong ah hin teh nanmah lei nih zeitindah tawlrel nan i timh hna timi te kha va kan chim ta law cucun le nangmah na hmuh ning hna. Si dalan hi tutan dothlennak hi ai dang ngai. Ya cun CJDC PDF atu kakwei tap vialte Kawlram chung mu hi vialte kan i tlai dih tikah mino cu an tluak rang tuk, an i pehtlaih ning rang tuk, an tlaihhrem hna ning mu, mei an duah hna ning an hmuh an theih cio tikah dalan cu zoh law Kawlram ah cun bom an puah, an thah colh dih hna. Kan i Chinram Chinland ah cun hi an lungsau. Sana na theih awk ding talan tuahmi pa kha nai theih lomi cu ralhrang pa rian neitu pa kha na sang ca i na va chawnh khawhmi kha Chin lempi le Kawlram felnak si lai lo. Na khua ca te i na va chawnh khawhmi kha Chin le miphun ca na chawnh khawhmi si lo. Kawlram miphun ca na chawnh khawh i luatnak si lo. Nangmah chungkua, nangmah sang, nangmah myo chung ca te le nangmah data ca na chawnh khawhmi si. A tak tian maka dalan na si. Hi an lungthin ah atu hi CJDC zong ah PDF vial a thak an thak cang. Mah ca cun nihin ni ah kap hnih a lai an um kho lo. Ka i thei u. A lan a lai an um kho lo. A minung popo mu. Zei rian na ṭuan zongah, doctor na ṭuan, engineer, pastor na ṭuan zongah, Khrihfa upa na ṭuan zongah, zei civil society na ṭuan zongah, zei rumnak na neih zongah makha an ti sual cang hna cun kanmah palh si ti lai lo. E kan sang ca si hei ti le kan kanmah myo ne i covid ca si hei ti le kanmah myo ne CDM pawl ca si a ngah lo. Ka khan na myo ne ca kha ni na kan tuan lo. Na data ca te kan tuan lo. Chinland pi ca Kawlram pi ca tu ah kan tuan. Maka dalan na si ti kha nai thei lo. Sana an i theih peng an i theih peng. Ni khat khat cu an i phomh te lai maka. Na ngaihchia te hlah zeipi na va si zongah an i phomh te lai. Cun kan u kan nau kan rual chin lai ti um lai lo tuten dothlennak cu. Dalan tiah an ti cang ah khan cun pastor na si zong na ing te lai. Khrihfa upa na si zong na ing te lai. Zei bantuk mirum mi thil ti kho na si zong na ing te lai. Maka cu anu bik warning kan pek mi hna si. Okay, kan lawm tuk. Asi ahcun a donghnak bik ah hika ah Thonghnih kum 22 a voi 34 nak Chin Revolution Day biacah te kha hika ah ka pa nih Chin mipi hna sinah al herh bia te kha a van kan cahpiaknak caan si ta rih lai. Si a zotu nu le pa u le nau hna kan Chin miphun i a liam ciami caan vialte Kawlram chungah mi nauta bik ah an kan chiah. Mi nauta bik ah cu cu nationalism zong kan tla bik. Cun hriamtlaih a zeilei poah Chin miphun hi Kawlram ah hin a niam bik le zeirel lo bik kan simi kha. Cun Chin miphun hitin a cang te lai ti ruangah hin Pathian nih ramleng ah Joseph bantuk an chiah dihmi hna kha mah kha ruat ṭhan u. Atu hi bantuk Chin miphun a cang te lai i refugee le raltlan ti an um lai tiah atu cu ramleng nih he ti an bawmh ti a khuate kip zongah facang ei le din kanmah CNF CNA zongah hi vialte Pathian khuakhan si zo law Kawlram ah a niam bik a zei le a niam bik an kan timi hi ni ni ralhrang dohnak ah Kawlram chungah fat kan si fat kan si kan Lai meithal te he mu kan bom te he Lai meithal bom atu Lai cuk ka ti lai cu hi tluan kan si a atu hi tuk ruammam i Pathian zaangfahnak le nanmah vialte bawmhnak atu an kan ṭih te Kawl i ṭih timi kei cu kai uar tuk ka chan chung ah hin khuapi ah ka va phak paohpaoh ah Kawl office nan va phak piak Kawl zung nan phak tikah a bah nan ti hna saya nan ti hna khuate lei tete phang in ka vialte zei ṭha na poah Kawl ṭih mu tein ummi kan MP kan timi hna le kan vunci cho kan timi hna le kan pa le kan u le kan upat mi hna a ba an vun timi hna va vialte cun ai vua ko mi man do ho mino khi eh kha pa te i vua hlah ma ti ti la te lai le lai i than cha an zual chin kawl hoi hei ko an ti an tli chol di khat tluk khin kawl a timi miphun hi ni ni a kawl ni an kan ti kha kha kan theih hau mak kha vialte thazaang kha ni nih Pathian nih kan miphun pi hi an kan hman si ko miphun pakhat tiah Pathian nih an kan siam i miphun nih ram nei seh tiah an kan siam fawn i hi ram vialte hi kan miphun ram kan lak ṭhan dih lai hi Pathian pekmi si thingkung pangpar saram a dihlak vawlei zong Pathian pekmi si caah ni nih Pathian nih kan miphun kan hman caah lungdongh hmangmi miphun si la usih soisel lo tein tha i pek i ka ti khawhnak te kan tha pek cio i kal tu ah ni nih a kan tei hna lai mah te kha kan mipi hna cah kan duh ko hna kai lawm. Kan lawm tuk. Asia cing kapa The Chin Post he biaruahnak caan ṭha na kan pek mi cung kan lawm tuk ti kha a donghnak bik ah van chim ṭhan ka duh. Kan biaruahnak a hram a thawk in a dongh tiang a rak kan zohtu mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei.